Enak tuh kelihatannya. Ya pengen. Tapi apa satu? Iya enak juga bang. Satu lagi bang. Huh? Ya habis Yas. Mana Yas? Beli lagi ke bang. Kan duitnya habis. Minta lagi sana ke emak. Yes aja lagi sono minta duit. Tapi nggak punya duit emak aku. Hah, aku punya ide. Ide apaan Yas? Utang-utang aja dulu. Kecil-kecil nggak boleh ngutang. Terus abangnya punya ide nggak? Lah ya abang bingung. Dengar-dengar kemarin orang ada yang kecelakaan. Hah? Gimana Yas? Di jalan raya. Terus ada yang meninggal nggak ya? Kalau sudah pokoknya kepala sama kaki misah. Ntar dulu dah. Bukannya kepala sama kaki misah ya? Enggak bang, emang misah. Kalau nyamuk mau gini bang. Suwe. Nodut.